وبه نستعين على أمور الدنيا والدين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ومولانا محمد الأمين وعلى آله وأصحابه إلى يوم الدين أما بعد. Alhamdulillah, senantiasa kita bersyukur kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala yang pada malam hari ini kita masih diperkenankan, dimudahkan langkah kaki kita untuk menuju suatu kebaikan, yaitu dikumpulkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala di majlis yang mulia ini, majlis yang insyaallah Allah turunkan beberapa rahmat dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah turunkan barakahnya kepada kita semua, dan insyaallah mudah-mudahan kita nanti mendapatkan syafaat kita Rasulullah SAW dan bertemu dengan beliau dan guru-guru kita semua. Amin ya rabbal alamin. Salawat salam kepada junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam beserta sahabat, keluarga, dunia dan pengikut beliau hingga yaumil qiyamah. Pada malam hari ini kita memulai membaca mana daripada kitab Aimanul Balagh yang ini dikarang oleh seorang Hujjatul Islam yang bernama Abu Hamid Muhammad bin Muhammad Al-Ghazali, dan beliau adalah salah satu rujukan dari para ulama, terutama ulama yang bermadhab Ahlussunnah wal Jamaah. Ini salah satu kitab yang sangat luar biasa, dan bahkan kami pun sempat di pondok ini termasuk kurikulum Pondok Darul Nasyidin. Salah satu kurikulum kitab yang dibaca ini adalah Aimanul Balagh. Jadi tipis sekali kitabnya, tapi mengandung makna berkah yang luar biasa. Ini Ustaz Muhammad menetapkan Aimanul Balagh ini salah satu kurikulum di Pondok Darul Nasyidin. Dan alhamdulillah, mudah-mudahan kita bisa membaca materi ini, mendapatkan asar-asar dari orang-orang salafun saleh, terutama pengarang kitab, dan diterjemahkan oleh orang saleh itu saleh, yaitu daripada karena beliau punya pondok Yasin di Banjarbaru, yaitu Tuan Guru Pak Ahmad Fahmi Zamzam. Ahmad Fahmi Zamzam itu kita kenal. Beliau punya pondok Yasin di Gunung Payung sampai sekarang masih alim orang. Insyaallah kita berdoa beliau, insyaallah. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Berkata Al-Imam Hujjatul Islam Muhammad bin Muhammad Abu Hamid Al-Ghazali At-Tusi rahimahullah ta'ala. Jadi nama-nama orang bahaya itu mudah diingat. Namanya Muhammad, kemudian abahnya Muhammad, pakaiannya Muhammad, mudah diingat. Dan kita lain kali nanti katakan sampai pada tuannya nanti kata sudah sehingga kayak beliau ya Alwi bin Yusuf bin Alwi lagi mudah diingat ya Allah, karena bisa lah siapa Alwi lah wah Yusuf tadi kan mengambil asar pakaiannya, asar pada tuannya, bahkan itu bukan mengambil asar-asar yang lain. Kita ambil asar-asar orang-orang mulia, apalagi pakaian pakaian pada tuan itu luar biasa. Ya Allah, Masya Allah. Jadi kita di sini bahwasanya dulunya seorang murid Al-Imam Ghazali itu minta nasihat kepada Imam Ghazali. Minta nasihat karena banyak dipelajari kitab yang diberikan oleh Imam Ghazali, cuma ini murid yang kita itu hendak intisari dari pelajaran-pelajaran beliau. Oleh sebab itu hendak langsung minta lawan perguruan silat Imam Ghazali langsung yang tertuang langsung dari murid beliau. Bahkan tulisan beliau langsung, ini murid. Jangan ada kita itu, jangan yang baca Quran itu hendak
intisarinya apa? Qul huwallahu ahad 3 kali ya Allah khatam tuh. Tapi jangan juga membaca Qul huwallahu 3 kali khatam sudah ada baca Quran lagi jangan. Artinya ini perbandingannya. Sama tuh juga kalau membaca Yasin sama jantungnya Al-Quran. Sama ini murid beliau hendak menginginkan yang namanya intisari daripada pelajaran-pelajaran yang pernah beliau tuangkan di beberapa kitab. Jadi ayyuhal walad inilah yang beliau rincikan, yang beliau ambil intisarinya buat murid beliau yang khusus ini. Makanya nasihat ini diperuntukkan lawan murid sidin. Dan kita membacanya berharap peruntukannya dari beliau untuk murid-murid beliau, dan kita termasuk daripada orang-orang yang mengikuti apa-apa yang beliau wasiatkan kepada anak murid beliau. Amin. Wahai anakku yang tercinta dan kekasih yang mulia, semoga Allah memanjangkan umurmu dalam berbuat taat kepadanya, dan semoga Allah Ta'ala memudahkan bagimu untuk mengikuti jalan para kekasihnya. Ketahuilah olehmu bahwasanya apa jua cabang nasihat itu maka adalah berasal daripada sumber kenabian. Maksudnya hadis Rasulullah SAW. Jadi beliau mengambil ini daripada bersumberkan daripada hadis-hadis Nabi. Jadi uraian-uraian ini kadang jauh daripada hadis-hadis Nabi. Hadis-hadis Nabi, gawian Nabi. Jadi dicantumkan sendiri kitab ini. Oleh karena itu, apabila telah sampai kepadamu suatu nasihat yang berasal daripada sumber ini, maka perlunya lagi engkau kepada nasihat saya. Dan apabila masih belum sampai kepadamu suatu nasihat daripada sumber ini, maka sebenarnya ilmu apa yang telah engkau pelajari selama ini. Kemudian nasihat yang pertama, nang berjudul waktu itu ialah kehidupan. Waktu itu adalah kehidupan. Artinya bisa kita mengatur waktu itu supaya jangan kita dikatakan orang khasimun atau khasirin, orang-orang yang merugi. Jadi kita atur waktu itu nanti apa supaya hidup yang akan datang, yaitu hidup sesudah kita mati, itu adalah nanti mendapatkan martabat atau derajat yang tinggi di sisi Allah. Jadi memulai dengan waktu, karena waktu itu banyak kita temukan yang sia-sia. Makanya sendiri memulai dengan waktu itu adalah kehidupan itu sendiri. Artinya kehidupan akan datang itu melalui waktu itu. Wahai anakku yang tercinta, sebahagian daripada nasihat yang telah diberikan oleh Rasulullah SAW kepada umatnya ialah sabda baginda yang berbunyi, alamatu i'radillah 'alal 'abdi istighalu bima la ya'lam. Wa inna mura'an zahabat sa'atun min umrihi fi ghairi ma khuliqa lahu la jadirun an tatula 'alaihi hasratu. Wa man jawaza al-arba'ina wa lam yaghrib khairuhu syarruhu falyatajahhaz ila an-nar. Artinya adalah dikira sebagai tanda berpalingnya Allah Ta'ala daripada seseorang hamba apabila ia selalu mengerjakan perkara yang tidak bermanfaat. Jadi hendak paminan Nabi Allah itu berpaling ke dalam kita. Lihat digawian kita. Kita itu banyak digawian yang bermanfaatkah atau tidak? Itu aja dulu. Punya tahu Allah ini berpaling atau ada? Lihat digawian kita. Banyak kagawian yang bermanfaatkan atau tidak? Bila yang ada bermanfaat, itulah Allah yang berpaling lawan kita.
Mun sudah Allah berpaling kita mana kita lagi? Hendak di dunia ini dia berganda dakwah. Punya Allah Taala. Hendak di langit baginya. Hendak di tengah-tengah aja di antara bumi dan langit. Hantu mana ada ya Allah. Jadi kadang-kadang yang kita harapkan tuh rahmatnya Allah, ridhonya Allah Taala. Munnya ridhonya Allah, rahmatnya Allah itu sudah berbagai dengan kita. Mau kita kemana kita lagi? Kemana? Nah itu harapan kita semuanya. Artinya dengan kita belajar menuntut ilmu, artinya menggunakan waktu kita ya Allah. Alhamdulillah kita sekarang diberikan oleh Allah Ta'ala waktu kita manfaatkan untuk menuntut ilmu. Allah masih menggerakkan kita hati untuk ketujuan majelis ilmu, majelis salawat, majelis taklim. Alhamdulillah. Coba bayangkan, amun Allah Ta'ala sudah kembali melalui kita, ada digerakkan hati kita lawan satu kebaikan. Ada amalnya, ada kesibukannya. Rantai lah pagar. Ya Allah, nak turun gairah Allah. Itu salah satu daripada penghalang kita. Kita mudah aja Allah, biar bersih-bersih Allah itu. Biar dia minyak pas-pasan biar sampai aja. Yakin Allah. Jangan mudah. Hidup-hidup sudah mau minyak ya Allah, belum kayak makomnya kita ya Allah. Hati-hati juga. Jangan mudah yakin kalau yakin kita ya Allah, yang dituntut siapa? Yang dituntut siapa? Kita alhamdulillah majelis dibacakan, disebutkannya nama Allah, disebutkan nama Nabi, disebutkan Nabi firman-Nya Allah, didengarkan perkataan ulama. Alhamdulillah. Masih kita diperlukan, dimudahkan kita berkumpul di tempat-tempat yang mulia ini. Apalagi asar-asar majelis taklim luar biasa itu. Asar-asar majelis taklim ini luar biasa. Banyak orang-orang soleh yang sudah ada di tempat kita ya Allah. Asar-asarnya guru kita, Abu Yusuf, asar-asarnya. Sekarang penulisnya SKJ-nya, beliau otomatis orang. Jadi kita ibaratnya amplop itu jangan pandang amplopnya isinya apa ya kan? Jangan amplopnya yang dipandang isinya. Paham ya? Jadi tanda berpaling Allah Ta'ala dari seseorang itu adalah apabila dia selalu mengerjakan perkara yang tidak berfaedah. Dan seandainya ada satu saat saja daripada umurnya yang telah digunakannya pada barang yang bukan merupakan tujuan hidupnya, yaitu untuk beribadah kepada Allah, maka layaklah bahwa akan panjang penyesalan pada hari kiamat nanti. Jangan sampai kita menyesal di akhirat. Ya Allah, berikan umur satu matang belum bertobat. Ya Allah, berikan warung satu mat aku nak hadir majelis taklim. Ya Allah, aku hendak satu mat turun nak walau satu mat saja berbakti dalam kuitan. Ada sampai sudah. Jadi manfaatkan mumpung masih ada umur, masih ada kesehatan, sehingga kita apa? Pergunakan dua gini, umur ada, sehat ada ya Allah. Taufik pula ada. Ini biar umur ada, sehat walafiat, taufik ada. Kalau yang rahmat taufik ya Allah, dan kalau kita masuk surga ya Allah, taufik ya Allah, luar biasa kalau kita kenal dia untuk ilmu mana-mana. Ini butuh kebaikannya boleh dia Allah. Sampai tak guling-guling sendiri buat kendaraan lah, tercampur lah hingga sahabat saya kan uyuhin aku sana menuntut ilmu. Ya kan main berarti pulang bulik oleh guru lahir. Ya Allah, sampai ke uyuhan tuh tak uyuh jalan. Tak hingga Allah menjaga kan masing-masing hidup saja. Tapi akhirnya beliau
meninggal. Ini dulu kita pun kayak itu juga, kayak menunggu giliran dia lagi. Uncangannya itu apabila ada tahu lagi uncangannya. Mudah dalam keadaan husnul khatimah panjang-panjang umur ada husnul khatimah percuma ya. Tapi umur bagus panjang juga ya Allah dengan husnul khatimah gimana? Jadi ini perkara yang harus kita pikirkan sama-sama. Dan siapa yang umurnya lebih daripada 40 tahun sedangkan kebaikannya masih belum dapat melebihi kejahatannya, maka layaklah ia mempersiapkan dirinya untuk memasuki api neraka. Jadi batas kita itu ya Allah untuk bararamian Sidin membatasi dari hadis-hadisnya 40 tahun. 40 tahun. Jadi sudah 40, ingat ya sudah. Jangan terlalu laju lagi dibuat makan darah 20 sadar ya Allah. Dia jangan bersantai, hati-hati. Jangan umur 40 masih 80, 100. Jadi kita apabila bulan 40 udah umur, kata kalau memulihkan masih banyak amal buruk hanya daripada kebajikannya, maka neraka siap sudah. Karena 40 sudah apa juga untuk hati-hati benar sudah. Hati-hati benar. Aku belum 40 aja. Jangan gini. Masa 40? 40-nya hati-hati benar sudah. Jangan cuma aku menghadap 40 sudah ya kan. Menghadap 40 hanya berbalik. Jangan kayak itu. Ketika ada keinginan langsung situ-situ. Jangan menghadap 40. Musia sebelum 40 dicabut ya Allah apa-apa. Jadi sebaiknya jangan sampai kita menyepelekan yang namanya waktu itu. Manfaatkan di sela-sela kesibukan sampah ya Allah berjamaah, di sela-sela kesibukan sampah hadir, di sela-sela kesibukan sampah berbakti. Makanya kita itu di dalam hidup ini 3 yang perlu kita ingat. Ittaqillaha haitsu ma kunta. Bertakwalah kita dimanapun kita berada. Di mana tempat bertakwa kita. Jangan di saat gembira hanya bertakwalah, atau di kala sedih panjatkan benar doa, atau di kala dalam keadaan sunyi atau ramai tetap saja kita bertakwa. Dalam keadaan apapun kita jaga ketakwaan kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Baik takwa secara zahiriyah ataupun takwa secara batiniyah. Zahiriyah kelihatan nampak ya Allah ibadah kita. Sembahyang, puasa, berzakat, bersedekah itu zahiriyah. Tapi batiniyah takwa kita diangkat. Hati-hati kita untuk takwa batiniyah kepada Allah Subhanahu wa taala. Ingat senantiasa anugerah yang diberikan kepada kita adalah dari Allah Subhanahu wa taala semata-mata. Ada lain. Jadi ibadah zahiriyah kita, batiniyah kita dihiasi pula. Jadi kadang-kadang sombong itu ada, sum'ah itu ada, ujub takabur dia tak ada lagi karena kita takwanya takwa batiniyah. Artinya apa? Takwa batin itu menyerahkan segala sesuatu perbuatan hanya Allah Subhanahu wa taala yang memberikan kekuasaan kepada kita semua. Jangan kita senantiasa membaca la haula wala quwwata illa billah itu senantiasa hafal. Jadi rutinan cuma pengamalannya ada. Masih hanya merasa pahalanya, masih hanya merasa segala-galanya kekuasaan, kekuatan, kealiman dan segala-galanya masih merasa itu hilangkan supaya semua itu hanya milik Allah Subhanahu wa taala. Dan kedua, wa atbi'is sayyi'atal hasanata tamhuha. Ikutilah kejahatan itu dengan kebaikan. Niscaya kebaikan itu akan menghapuskan segala kejahatan. Jadi kita itu harus berpikir
banyak berbuat kebaikan. Minimal mengimbangi supaya apa? Menghapus segala dosa-dosa, keburukan, kejahatan yang telah kita lalui. Dengan kita berbuat taat, dengan kita berbuat kebaikan, akan menghapus dosa-dosa yang akan baik pada diri kita. Minimal diimbangi supaya jangan banyak timbangan kejahatannya. Maka misalnya kebaikan kita banyak akan menghapus segala dosa-dosa yang akan kita pernah berbuat. Jadi iringi, ikuti kejahatan itu dengan satu kebaikan. Jangan tadi hari ini berbuat maksiat, sekali dibalas bahwa 5 kali berbuat taat kepada Allah Subhanahu wa taala. Misalnya menghilangkan segala perbuatan yang tidak baik. Hari ini berbuat maksiat, ya Allah, kadang-kadang ada berbuat maksiat sehari. Mun ada, alhamdulillah, ya Allah. Mun kadang hanya tersalahkan keluar daripada rumah kemudian berlihat macam-macam, ya Allah. Kalau dia aku di rumah aja, tapi HP kemana-mana, ke Perancis, ya Allah, ke Amsterdam, ke Dubai, HP dia itu di rumah. Dia kamu ngomong di rumah. Alhamdulillah di luar, mah HP di Perancis, ya Allah. Kamu kan ke Bali ulang, macam-macam di rumah aja kamu maksiat di rumah. Hati-hati kita. Jadi nikmat yang diberikan oleh Allah berupa media sosial kita syukuri. Caranya memanfaatkan untuk kebaikan. Misalnya melihat live streaming kan, ya Allah, pengajian mana, pengajian sini. Yang penting pas tujuannya, jangan masa pengajian pas buat guru-guru yang wow dimutung kan wow juga enak. Asalnya aku juga dalam pemerintah, juga menang pengajian bagus banget ya. Oh, pulang senggandalan, lulusan mata pulang dia. Sudah dilihatin pengajiannya pas hampir pemerintah ada aku lagi, kerja takdir ada aku lagi. Ya Allah, jangan hati-hati juga salah buka. Hati-hati wujud guru-guru kita. Ya Allah. Cuma jangan memang teman-teman ada live streaming, kalau hadir pulang di rumah aja, maka ada tetapihan nonton, ada lalu, nah kalau saya tahu ya ngomong orang anggap hadir di majelis karena mau uzur aja, rupiah bagus, jangan sampai berapa, live streaming nggak pengajian, orang itu terdapat dari pasukan pulang, mantan live streaming orang ada menonton, dia malah di rumah aja mah, asal berapa dimakan pulang. Anggap hadiratkan hati kita. Biarpun udah streaming ya, hadiratkan nggak ada rupiah. Jangan dianggap ada melihat orang barang lain di rumah kayak apa. Jangan hadiratkan. Jadi nyaman kita ini ya Allah. Uzur umpamanya karena kau hadir ada live streaming, alhamdulillah kawan. Nah ketiga supaya kita termasuk orang yang memanfaatkan waktu. Wa khaliqin nasa bi khuluqin hasan. Pergaulilah manusia dengan akhlak yang baik. Nah, berkumpul, bergaul, jangan sampai menyinggung perasaan kawanan. Ya Allah, niatnya baik, misalnya cuma tersinggung bang, sampai kadang pada mata orang menangis. Karena kasih tersinggung itu kan. Kita jangan sampai berapi-api dia berpandang. Mulutmu itu adalah harimau. Nah, itu bahasa Allah. Mulutmu adalah harimau. Dan lidah ini seperti mata pisau. Landep kan, juga ada betulang. Cuma sedikit saja kan salah pandir rumah. Tersinggung orang. Ini. Wakhaliqin nasa bi khuluqin hasan. Tiga ini kita katakan supaya kita waktu itu bermanfaat. Ittaqillah haitsu ma kunta, kemudian wa asmi sayyi'al hasanatan qura wa khaliqin nasa bi khuluqin hasan. Tiga ini aja supaya kita memanfaatkan waktu Nabi suruh Nabi tadi supaya jangan sampai Allah berpaling daripada kita. Manfaatkan ini. Takwa Allah sudah ya Allah. Di mana tempat kita takwa. Kemudian ketika membuat perbuatan salah, bertobat, kemudian ikuti dengan kebaikan.
gawe lebih daripada kemaksiatan, gawe kebaikan-kebaikan. Ibarat sembahyang, sunnah-sunnahnya digawe, karena sunnah-sunnah itu akan menutupi kekurangan sembahyang fardu kita ketika sembahyang. Kemudian setelah itu hubungan manusia hablum minan nasihat wa kharijun nas bi khuluqin hasan. Allah sudah untuk diri seorang sudah, untuk orang lain pergauli dalam secara baik, jangan sampai menyinggung perasaan, baik apa perkataan atau tulisan atau tingkah laku. Ya ada juga untuk tanpa ucap cuma tulisan lah. Nah kita akan hati, ya Allah, untuk awak tulisan ada perilaku lah. Sinis ketika melihat ya Allah paling mah sinis bersama pada anugerah tulisannya. Nah, jadi perilaku inilah yang harus kita perbaharui, karena al-akhlaq atau adab fawqa minal ilm. Adab itu di atas daripada ilmu. Makanya dulu Ustaz Solihin memadahi ujar beliau, amun ikam meskipun ikam bisa membaca kitab berbalik, mungkin ada adab di situ dihinakan orang. Allah bilang, ayo orang berpintar benar bisa membaca kitab satu hal itu berbalik, satu hal benar, tapi kalau bisa ada dihinakan orang. Dihinakan. Allah menghinakan para hamba-hambanya. Ini adalah pasal sesuatu. Waktu kita mengenal, ini luar biasa yang kita pelajari, insya Allah. Mudah-mudahan bermanfaat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sebenarnya sekadar ini sudah cukup untuk menjadi nasihat kepada semua orang yang berilmu. Nasihat yang kedua, wallahu a'lam bishawab. Mudah-mudahan senantiasa Allah Subhanahu wa Ta'ala mengampuni segala dosa-dosa kita dan pahit-pahit kita, dikabulkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin ya rabbal alamin. Al-Fatihah. السلام عليك يا رسول الله. السلام عليك يا أبا فاطمة. السلام عليك يا جد الحسن. السلام عليك يا جد الحسين. السلام عليك يا سيدة فاطمة بنت رسول الله. السلام عليك يا أم حسن. السلام عليك يا أم حسين. السلام عليك يا أم زينب. السلام عليك يا أم المؤمنين يا سيدة خديجة بنت خويلد. السلام عليك يا أم فاطمة. السلام عليك يا أم رسول الله. السلام عليك يا سيدة آمنة بنت وهاب. السلام عليك يا أمير المؤمنين يا علي بن أبي طالب. السلام عليك يا أبا الحسن. السلام عليك يا أبا الحسين. السلام عليك يا أبا زينب. السلام عليكم يا أمة محمد في مشارق الأرض ومغاربها، الأحياء منكم والأموات، ورحمة الله وبركاته. السلام عليكم يا أهل البدر. السلام عليكم يا سيدي عبيدة بن حارث بن عبد المطلب. السلام عليكم يا سيدي حمزة بن عبد المطلب. السلام عليكم يا أهل الأحد. السلام عليكم يا أهل البقيع. السلام عليكم يا أهل المعلى.
الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد لا إله إلا الله بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الفلق ما خلق من شر غاسق إذا وقب من شر النفاثات في العقد من شر حاسد إذا حسد لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الناس مالك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح المعوذ والخاتم وسلام ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراط المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره وصل على سيدنا محمد الفاتح المعوذ والخاتم ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراط المستقيم وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح المعوذ والخاتم وسبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراط المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح المعوذ والخاتم وسبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراط المستقيم وعلى آله وحق قدره ومقداره بسم الله الرحمن الرحيم الحمد رب العالمين الحمد لله رب العالمين مزيدا يا رب لك الحمد كما ينبغي لجلاله وعظيم سلطانك سبحانك ومثنى عليك كما اثنيت على نفسك فلك الحمد حتى ترضى لك الحمد لله الرحيم بعد ربنا وصلى على سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد صلاه توكل بالقلوب وتصيب بها القلوب وتبدلك بالعسوب وتنال بالعسوب وعلى اله وسلم من المنصب اللهم صل على سيدنا محمد المجد فيها بدني وفي قلبي المعبود من جهل في الدنيا والاخره اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتمين وسبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراط المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم اللهم اجعل وأوصل فضلك وتقبل ثم قال أنهم لا الآية العظيم مهلا من قول لا إله إلا الله وسبحان قل سبحان الحمد وما صلينا على نبيك محمد صلى الله عليه وسلم في هذا المجلس المبارك هدية واصلة ورحمة نازلة وبركة شاملة مقدمين إلى حضرة سيدنا محمد شكرا رسول الله محمد بن عبد الله وآله وأصحابه وأزواجه وذريته وآل بيته وخصوصا سيدتنا خديجة الكبرى وسيدتنا عائشة رضي الله وسيدتنا فاطمة الزهراء ووصولهم وفروعهم وجميع مشايخنا ومعلمنا وجميع سادتنا الفعال أينما كانوا حتى الله من مشايخ الأرض وغربها خصوصا إلى رسول الله ورسول محمد بن حسين معبود وسيدي ورسول الله محمد بن عبد الله سيدنا وعلي بن محمد بن عبد وسيدنا والد عبد الرحمن بن محمد بن حسين وسيدنا والد حبيب سيدنا البعود ووصولهم وفروعهم وجميع مشايخنا ومعلمنا خصوصا إلى روح صاحب الغرب سيدنا عبد الغني وخصوصا إلى اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافهم واعف عنهم اللهم اجعل قبورهم روضة من رياض الجنة اللهم اجعل قبورهم روضة من رياض الجنة اللهم اجعل قبورهم روضة من رياض الجنة ولا تجعل قبورهم يا الله حفرة من حفر النيران اللهم انزل الرحمة والنعمة والمغفرة والشفاعة على أرواحهم برحمتك يا أرحم الراحمين ويا أكرم الأكرمين ويا مجيب السائلين رب فانفعنا ببركتهم وهدنا الحسنى بحرمتهم وأمتنا في طريقتهم ومعافاة من الفتن يا البعلوي شفاعة يا البعلوي شفاعة يا البعلوي شفاعة القرب يغلقم يا الولاية كل حاجة قدير كل حاجة قدير كل حاجة قدير يا مسوي سويها يا محمد دويها يا مسوي سويها يا محمد دويها يا مسوي سويها يا محمد دويها يا كريم وأهلا يا كريم وأهلا يا كريم وأهلا درجة يا أهل المدينة درجة يا أهل المدينة درجة يا أهل المدينة يلا بجي يسوع محمد بن حسين العبود يلا بجي يسوع محمد بن حسين العبود يلا بجي يسوع محمد بن حسين العبود في حاجتنا وحاجة المسلمين والمسلمات
والمؤمنين والمؤمنات برحمتك يا ارحم الراحمين يا اكرم الاكرمين يا مجيب السائلين. ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت التواب الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد بالامين وعلى اله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزه عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا المرضى واسع الكرم. يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا واسع الكرم. يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى واسع الكرم. يا ارحم الراحمين يا ارحم الراحمين راحمين فرج على المسلمين يا ارحم الراحمين يا ارحم الراحمين راحمين فرج على المسلمين يا ارحم الراحمين يا ارحم الراحمين راحمين فرج على المسلمين. يا الله يتوجه جدنا بالمراد بالبركه بالارشاد الحبيب عبد الله بن علي بن محمد الحداد. وصلى الله على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. تقبل الله منكم.